Adi, anak mga trabahador. Ini nga kalbo, an baga nangunahan naman baga nagkinarigo didto ha dagat. Imbes na amo ini tak tinapuran na trabahador, aba daw, kay oho, sige it baga kuan-kuan pa, senyales pa didto it baga dagat. Adi na in ada, masaka na in ada, baga nagtakas na ini baga kinarigo na baga trabahador. Kairo man ini na kalbo. Amo ini it nakakadara kanda Arnel ngan hi Joseph. Baga sige ini it baga kurokarigo didto it dagat. Imbes na magtrabaho ini hiya, nagtikadto la lugod ha dagat. Kitaa daw niyo, nakadara pa ini kan Arnel ngan hi Joseph, adi hira Arnel nga duha. Baga nagtikadto gihap it dagat, imbes na mga manarabaho kay an baras didto gipapahakot nakon. Ito, kitaa daw. Nagpinangarigo dida ha dagat. Ito. Kitaon naton kon baga naglinurop-lurop ini hira, baga nagpatamsisaw ini hira dinhi ha dagat. An ak trabahoante naman. Kairo la it akon mga kuan, ginpapasweldo ha iyo. Tutuo adto na. Baga naglublob na hi kuan, Arnel. Ini hi Arnel ini ngan hi Joseph hadto, linmurop hi kuan, Joseph ngan hi Arnel. Ito, imbes na magtrabaho didto an akon ginpapakuan nga baras, amo ini it ira trabaho. Aray ko po! Aray ko po! Aray ko po!